sabar. Tuh. Nah, jadi orang kaya sabar. Tuh. Ya. Nanti banyak penjelasan secara mendalam, ya. Sabar dalam hidup, kata Imam Al-Ghazali, ada 11 perkara. Tuan-tuan tulis. Jadikah kita di hamba yang sabar, atau kurang sabar, atau tak sabar? Sabar dalam hidup ada 11. Yang pertama, sabar ketika ditimpa musibah. Mungkin ada di sini yang tuan-tuan kena tengah musibah. Musibah yang ditimpakan oleh Allah ada 3 peringkat. Ujian Allah, teguran Allah, bala dan azab Allah. Setiap peringkat musibah ada 5 syarat. Tuan-tuan pening nanti tuan-tuan. Tuan-tuan balik minum Panadol nanti tuan. Jangan. Tuh, itu yang pertama. Sabar ketika kita ditimpa musibah. Nah, jadi orang kaya sabar, insya Allah kaya. Yang kedua, sabar ketika kita menerima nikmat. Allah bagi nikmat banyak pada kita. Sabar, jangan joli, jangan boros. 2. Yang ketiga, sabar ketika kita melaksanakan ketaatan kepada perintah Allah. Mentaati perintah Allah wajib sabar. Wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'alal khashi'in. Minta tolong kamu kepada Allah dengan sabar dan solat, karena solat itu berat. Nak mentaati perintah Allah kena sabar. Orang pergi haji, tanya orang pergi haji tu, selesa ke seksa? Seksa tu tuan. Kenapa sanggup mereda semuanya? Dengan sabar itulah boleh. Kenapa? Sabar dalam ibadah. Tuan-tuan datang pergi ke masjid, berat tuan. Baik rehat, baik pergi shopping, baik pergi kedai makan, kan macam tu kan. Tapi sabar, tak apalah, duduklah juga, duduk, landing terus, dapatlah juga. Oh, tuh. 3. Yang keempat, sabar dalam maksiat ketika menjauhinya. Menjauhi dosa maksiat memang kena sabar. Orang yang biasa kaki-kaki, jangan tanya, berat. Tuan-tuan tanya orang yang biasa kaki panggil jin. Tuan-tuan kalau yang panggil jin, bang, sabar bang, panggil jin haram. Engkau jangan cakap, engkau nak pelempang ke penumbuk. Saja. Menjauhkan dosa maksiat dalam hidup perlu kesabaran. 4. Yang kelima, nih, sabar dalam kemiskinan. Seksa tu orang miskin susah tu kan, betul. Iya. Tetapi sabar, mungkin itulah rezeki Allah berikan, sabar dengan kemiskinan. Yang miskin di dunia berapa tahun saja kan begitu. Paling lama 6-70 tahun, di akhirat kaya raya insyaallah. Dengan amal ibadah yang kita adakan, sabar dengan kemiskinan. Yang keenam, sabar dalam pekerjaan. Tuan-tuan, orang kerja ni kena sabar tuan-tuan. Siapa sih kerja yang tuan tak sabar? Kalau tuan-tuan kerja kat KL, kemudian dari KL datang sini, dengan jamnya lah, dengan pergi balik pun jam, dengan kerja banyak, dengan bos marah-marah hari-hari, aduh. Kalau tak sabar, kita caw je lah. Sabar dalam pekerjaan, sabar dalam bekerja. Yang ke-8, yang ke-7, sabar dalam belajar. Orang belajar ni kena sabar tuan. Tuan pergilah belajar apa tu tuan? Iya. Tuh, kata Imam Syafi'i, nak dapat ilmu tuan-tuan kena ada 6 syarat. Satu antaranya bersabar. Nak belajar ni kena sabar. Tak sabar tak belajar tuan. Iya. Yang ke-8, sabar dalam mendidik. Sabar dalam mengajar. Tuan-tuan tengok ada anak-anak kecil tu, aduh sabar ya tuan. Anak ingat je ketika hantar anak daftar sekolah tadika tu, anak menangis tuan. Menangis.
Kenapa cik menangis? Ya Allah, cikgu sabar cikgu ni. Kenapa? Anak aja anak ni memang si bengang aja. Dia lari sana, lari sana, melompat sana, melompat, tidur relax aja. Mengajar orang ni kena sabar. Iya, sabar dalam mendidik, sabar dalam mengajar, sabar. Yang ke-8, sabar dalam nasihat. Tuh, nasihat orang ni kena sabar, tuan-tuan. Anda sebagai seorang pendakwah, macam-macam ada. Iya. Tuh, mana apa? Resiko. Pasal kata Imam Hasan Al-Banna, ad-da'watu fannatun wal masyaqqatu 'alaiha jihad. Berdakwah itu adalah seni mengajak manusia pada jalan kebenaran. Tetapi resiko, cabaran, ancaman dalam berdakwah, itulah jihadnya. Tuan-tuan, macam mana seorang pendakwah terkenal, Dr. Zakir Naik, yang sekarang tengah heboh dalam media sosial kan, sabaran. Iya, bahkan mungkin nyawa jadi taruhan. Sabar dalam berdakwah. Iya. Tuh. Yang ke-9, yang ke-10 sekarang. Yang ke-10, sabar dalam berjuang. Sabar dalam melawan musuh. Melawan musuh, melawan kezaliman, melawan kekafiran, melawan berbagai macam, perlu ada kesabaran. Bagaimana sabarnya saudara kita di Palestina, macam mana sabarnya saudara kita di Syria, macam mana sabarnya saudara kita di Rohingya. Tuh, maknanya apa? Itu kesabaran di dalam kehidupan. Ya. Dan yang ke-11, sabar dalam hidup adalah sabar dalam mendekatkan diri kepada Allah. Tuan-tuan, nak mendekatkan diri kepada Allah ini memang kena ada ekstra sabar. Karena cabarannya banyak, tuan-tuan.